Yén kéné sing bakat san urupé baca. Yén sing nganggon kaca, yén sing nganggon kaca sing bakat san urupé baca. Yén nganggon kaca tua cakluk potongan. Hari. Uduh Déwa, Sang Punta Gunawan I Déwa. Saratang pisan punika darmané. Sané anggén I Déwa ngamagehang jagaté sami. Tur maning mangdanya kateleban Ida, Ida sang sané setata ngupadi karahayuan. Nah. Ida punika mangdanya patut, patut I Déwa tinutin. Nah. Duaning sang sané setata ngupadi karahayuan, janten nénten banget mamuatang arta. Nénten banget ngulurin indria. Taler sané kasagiayang antuk Ida, boya, boya ja punika yasa kerti Déwa. Mungguing gegemet Ida sang sané setata ngupadi karahayuan. Janten wantah darmané sané kagamel kabecikang pisan.